He loves me so much. You will not understand. They said it's who that wears the shoes know exactly where it pinches. But God loves me so much. He has continued to fight all my battles. I want the whole world, I want the whole universe to worship God with me. I'm a special child. I am so special. Chai, my country people. Indeed, if insensitive was to be a name of a person, hey, my people, Judy Austin say she be special child, say she be child of God. Na who wear shoe know where e dey pain am. She wants the whole universe to join her to thank God for wetin God do for Judy Austin life, how she take come kolobi another woman husband, how she take from her husband house come someone else house come kolobi this man. She say make everybody join her thank God. Hey, as if that was not enough, my country people, Yul Edochie come use his own hand post this video on his page. Hey, as in at the height of insensitive, na just be this one, the height of it all. My people, this life, eh, e no just balance at all. This life, eh, we just pray make our enemy no sit down for the same table with us, dey follow us dey eat. Okay? At the same time, this enemy go dey encourage you to do more, to do more. The more you dey do, this enemy go dey destroy am. Na im be Judy Austin and Yul Edochie. Just imagine, Yul Edochie pikin wey kpai, e never even reach 2 months wey Kambilichukwu kpai. Yul Edochie and Judy Austin don come out, come continue wetin dem start before the first pikin kpai. Now, Yul Edochie and Judy Austin don come out again, don start. Wey e be say May Edochie, wey be the mother of this pikin wey RIP, never even come out come talk on social media. Yul Edochie and Judy Austin don start wetin dem dey do before. Hey, Yul Edochie sha, Yul Edochie, who do you this one, Yul Edochie? Who do Yul Edochie this one? The person wey cook this juju for Judy Austin, this person is a very strong herbalist. If not, this juju for don clear for Yul Edochie eyes. Na only 2 days ago here, na we hear say Pete Edochie say e don finally disown Yul Edochie. For Yul Edochie to even go comment for Judy Austin post 3 days ago for Instagram, Pete Edochie disown Yul Edochie. Then Yul Edochie come repost Judy Austin again on his page to pepper him papa well well. Say, "If you like, disown me. If you like, tell me say na you be my papa again. I go still continue wetin I dey do before." But some people no get conscience o. Yul Edochie and Judy Austin, where is your conscience? Una even get conscience at all? Una dey feel the pain wey Queen May Edochie dey feel at all? Ah, na wa o, my country people. I know say those people wey still dey side Judy Austin, dem go still come comment section, come dey side Judy Austin. But those people wey dey side Judy Austin, make una still reason this matter. Wetin Yul Edochie and Judy Austin dey do so, e good? Make una go Yul Edochie page, make una go see how Yul Edochie take post Judy Austin, how e take call am Ijele. Ijele don break silence and Ijele wan tell us her story. Ijele wan tell us her life history, everything wey don happen to Ijele. Ijele come dey narrate her story, how she take give birth to her last child. No be the last child wey you dey follow Queen May Edochie first daughter dey drag? The last child wey Judy Austin born, wey she give that pikin Ada, and na Daniela, na she be Ada o. But Judy Austin born this last baby, give this baby Ada. Na this same Judy Austin video na Yul Edochie still carry come his page, come post. Say make everybody follow Judy Austin happy. Judy Austin wan tell us, she say she be child of God. Child of God wey I know, Judy Austin no dey kolobi people husband. Child of God wey we know, Judy Austin no dey happy for another man downfall. Child of God wey we know no dey mock somebody when this person lost someone who is so dear to her. Child of God wey we know no dey use juju take marry another person husband. So which child of God you be, Judy Austin? The kind God wey you dey call, I no know whether na that same God we too still dey call o, Judy Austin. Because the God wey you dey call so, if na that God wey we know, Our God no dey make caricature of a man. Our God dey bless and e no dey curse. Judy Austin, you no know say you be cursed person, because na when cursed person enter somebody house, na things dey turn around for bad. But you came into Yul Edochie house, everything turn around for bad for him. Yul Edochie 18 years marriage, abi 17 years marriage, you scatter am. Yul Edochie blessed home, everything wey Yul Edochie put hand before, e dey work out for am. But as soon as you came in, everything scatter, everything, you know, just go down. His political ambition, everything, you know, everything die. Yul Edochie no fit contest again. As if that was not enough, Yul Edochie first son, e kpai because of you. Because Yul Edochie comot eye for that boy body, May Edochie comot eye for the boy body as well. The both of them no fit concentrate to look after their children well, because two of them come get wings, they come dey fly up and down, dey go different different places. Yul Edochie come start to dey go UK, dey go different area, okay, dey go different different countries. Yul Edochie comot eye for pikin body. That's why they no know when anything happen to their children. Na that boy take kpai. So how you come take be God pikin? Because anybody wey God create, wey be God pikin, wey God love, as you claim am say God love you, any house wey that person enter, na blessing that person dey bring, not be curse. But your own na the other way round. You dey happy now say you born second child because dem bin wan take your life before, but God come help you. I don't know the kind God wey you dey call, say make everybody follow you happy, say God don answer your prayer. Yes na, your juju God don answer your prayer. Yul Edochie and him wife, dem no dey again now. Shebi you don finally take Yul Edochie to yourself. Why people no go follow you happy? You don kpai Yul Edochie first son. Why people no go follow you happy? Na him na, but Yul Edochie na very wicked man sha. Person dey pray make e no marry the type of Yul Edochie as a husband, because Yul Edochie, ah, you dey very very wicked to May sha. To even crown it all, May Edochie never one day come out on social media come talk about the demise of her son. You and Judy Austin don come out, don come dey play love, don come dey call Ijele, dey call Odogwu, dey do all sort of rubbish, all sort of nonsense on social media. Ah, Yul Edochie, your own, eh, e dey your body. No let God strike you, Yul Edochie, no let God strike you, eh? And no let May Edochie go do 7 days dry fasting for your head. For wetin you and this woman, eh? For this insensitive thing wey you and this woman dey do on social media. Must you guys come out on social media to showcase your stupidity on social media, Yul Edochie? Eh? Everybody know say you, juju don already, you know, finish the better part of you. So no come out on social media come dey showcase am. My people, make una shook una mouth put for this matter o. Make una shook una mouth, because this thing, eh, the way you just say dey pepper me for body, the way Yul Edochie and Judy Austin just dey treat this May Edochie, e no good. E no good. This woman just lost her pikin, never even reach 2 months. Judy Austin and Yul Edochie don come out, come, you know, don come out, come dey make caricature of May Edochie, don come dey laugh May Edochie. E no good. E no good. Hey, my people, na here I go rest for this matter. This na Naomi's Talk Show. Guys, no forget to like, comment, and share this video. Make una leave una thoughts down in the comment section. Wetin Yul Edochie and Judy Austin dey do, whether e good. Okay, and no forget to share this video. Make people see am. Say Yul Edochie and Judy Austin don come back on social media, come continue wetin dem start. May God in heaven go console May Edochie and her children. May God go guide and protect them o. Ha, because this is too much. I go see una for my next one. Bye, guys.